Type l'introduction. La majorité des eucaryotes, donc les cellules humaines, possèdent deux copies de chaque chromosome. Les cellules sont dites diploïdes. معناتها chaque chromosome عندنا منه deux copies. واحد يجي من عند الأم والآخر يجي من عند الأب. Les deux chromosomes du même père راح نسموهم homologues. كي ما يكونوش du même père نسموهم non homologues. Par exemple حنا عندنا chromosome numéro 1 حنلقاو فيه 2 راح يكون واحد من عند الاب والاخر من عند الام راح نسموه اومولوج. ونو اومولوج معناتها يكونوا دي شيفر تاعو ديفيرون. واحد زعما الشيفر تاعو 2 واحد اخر 5 ولا دونك نو اومولوج. Le karyotype indique la totalité du matériel chromosomique, donc voilà la totalité du matériel génétique. La cytogénétique s'intéresse à l'étude des chromosomes normaux et anormaux. C'est l'étude دراسات على les chromosomes اللي يكونوا normal les chromosomes اللي يكونوا anormaux donc ماشي normal. Le nombre exact d'un chromosome établi en 1956, le cytogénétique se base sur l'observation du noyau cellulaire en microscope optique pendant la métaphase ou l'interphase. L'étude du karyotype humain. La définition, je m'intéresse le karyotype. Le karyotype, c'est décrit le nombre. Décrit donc fait le nombre et l'aspect du chromosome. Soit le nombre du chromosome, la taille diallo, la forme diallo, la disposition diallo de centromère et des bandes. هذا éthique وشرح يجمع le karyotype. Le karyotype راح يجمع le nombre de chromosomes يهتم le nombre تاع chromosomes ou المظهر ديالو soit la taille, la forme, la disposition de centromère et les bandes etc. Le nombre de chromosomes humains c'est 46 chromosomes. On a 23 paires. 22 paires autosomes. Il y a un paire gonosome. Soit XX pour la femme ou la XY pour l'homme. حنا قاع على بالنا بلي chaque cellule من الكور تاعنا فيها 46 chromosomes donc 23 paires باش كيمشيو زويجات زوج 22 paires autosomes c'est خلايا دي chromosomes صبغيات جسمية راح فيها des informations. Les chromosomes فيهم des informations على حاجات تقيس الكور. وعنا ان بار غونوزوم هو اللي يحدد لنا لو سكس تاع البيبي اللي حيكون سواء اكس اكس دونك راح تكون اون في ولا اكس ايغال راح يكون غارسون دونك اكس اكس pour la femme et اكس ايغال pour l'homme. La morphologie du chromosome métaphasique. Le chromosome métaphasique est constitué de deux chromatides identiques attachés par un centromère. راح يكونوا هكذا. بون حنا عندنا راح يكونوا دو كروماتيد دونك هذا واحد برك اللي فيه هذا يسمى كروماتيد. وشنو هو الكروموزوم حيكون عنده دو كروماتيد اللي لاصقين هنايا في الوسط بار ان سنترومير. Voilà, les chromosomes différents par la taille باينه ماشي كاع لي كروموزوم عندهم لا طاي وحده. وكنشوفوا حنا بليك كي يبدا الترتيب تاع لي كروموزوم كروموزوم نيميرو 1 حيكون هو الكبير طويل بارابور الكروموزوم اكس و ايغال سورتو ايغال هو القصير كومبلي في لي كروموزوم كاع. فوالا في لا ديسبوزيسيون سنترومير كاع جايين ديفيرون ماشي كاع كيف كيف. Le centromère divise le chromosome en bras longs et un bras court. Bon. حنا قلنا بلي كروموزوم جاي هكا هاد لا بارتي القصيره اللي جايه من الفوق نسموها بي والطويله اللي من تحت نسموها كيو. Il existe trois types de chromosomes dans عند l'être humain. On a le médiocentrique, le métacentrique, quand le centromère est central. Donc le bras que ou le pied راح يكونوا égaux متساويين. C'est le cas de chromosome 1, 3, 16, 19 et 20. واش حاب يقول سما لا هو نورمالمون راح يكون واحد
قصير والاخر طويل. من هنايا في هاد لو كا راح يكون لا بارتي هادي ولا بارتي هادي كيف نفس الطول. الكو البي والكو راح يكون عندهم متساويين نفس الطول، دونك راح نسموه ميديو سنتريك ولا لو ميتا سنتريك. عندنا l'acrocentrique quand le centromère se trouvait près d'une des extrémités, c'est le cas des chromosomes 13, 14, 15, 21, 22 et Y. Donc chromosome le centromère راح يكون مايل لواحد من les extrémités هذوك. les extrémités هما الأطراف. دونك في عود يكون عندنا كروموزوم هكا. بون نورمالمون يجي زوج هادو قصار والتحتاني يجون طوال. راح يكون لو سنترومير مايل جهه وحده، دونك راح يولي عندنا كيما نقولوا زعما 3 طوال وواحد قصير بزاف، واحد يجي قصير بزاف والاخرين يجيو طوال. دونك لو سنترومير يكون مايل الاكستريميتي وحده من لي 4 لي زيكستريميتي هادوك نسموه اكروسنتريك. هذا اكروسنتريك يسقسيو عليه بزاف، دونك سي ميو كنحفظوه مليح. 13 14 15 صام ساهلين. 13 14 15 من بعد 21 22 و Y. La submétacentrique quand le bras pi est légèrement plus petit que le bras Q. C'est le cas de chromosome 2. Bon, donc pi هذاك القصير راح يكون قصير شويه بارابور للكو البرا داك طويل. دونك عندنا هنا مثال chromosome 2. Il existe un autre type de chromosome, on retrouve pas dans l'espace humain, c'est un chromosome télocentrique. Le centromère est tout à fait à l'extrémité, donc le chromosome est constitué d'un seul type de bras. Forme de V renversée. هنا راح يكون شغل هدايا الكا هذا اسمه 4e cas لو تيلوسنتريك ما نلقاوهش عند الانسان. كيفاش راح يكون؟ شغل ما راحش يكون عنده لو سنترومير، دونك راح يجي هكذا شغل عنده في مقلوبه. ونورمالمون الكروموزوم يجي هكا فوالا. دونك هذا لو سنترومير واش راح يصير؟ راح يطلع الفوق. كيفاش راح يولي؟ راح يوليك شغل هكا فوالا en forme de V مقلوبة. Dans le karyotype, les chromosomes sont classés en 7 groupes, de plus grands en plus petits. حنا قلنا بليك لي كروموزوم عندهم كاع دي مان طاي. الطويل كاعيتك هو 1 والقصير كاعيتك هو الإيغريك. دونك جا داروهم قسموهم دي جروب. Groupe A fait 1, 2, 3, groupe B fait 4, 5. Donc هنا أنا درت ناستوس كيفاش نحفظوهم. نحيت البي والأف فيهم غير 2 والاخرين كاع فيهم 3 والسي باينه هي طويله كاع. دونك بي اف درتها شغل سي اختصار تاع بيست فريند فيها 2 بيست فريند. دونك جروب بي والجروب اف فيهم 2 برك، والسي فيه جاي طويل بزاف دونك فيه بزاف. فيه نقولوا شحال 1 2 3 4 5 6 7 8 فيه 8 واللي باقي كاع فيهم 3. دونك جروب A راح يكون فيه 3 دونك فيه 1 2 3. جروب B حنا قلنا بلي فيه 2 تسمى فيه 4 5. جروب C فيه 8 دونك فيه 6 7 8 9 10 11 12 ونزيدو الإيغريك. بون 12 داخله معاه. مع الجروب دي راح يكون فيه تاني 3 دونك نكملو 13 14 15. ما تنصوتيو الجروب او فيه 16 17 18. بعد تيك جروب اف حنا قلنا بلي بي اف فيهم غير 2 تسمى نديرو 19 20 ونحبسو. والجروب جي نكملو فيه 21 20 ويبقى لنا الايغريك. بون ايغريك جاي في الجروب جي. جروب سي فيه الاكس. بون نعاود لو جروب اللي فيهم 2 كروموزوم برك هما البي والاف نحفظوها en forme de BF. والاخرين كاع فيهم 3 والسي فيهم 8 هكا. ثم نبداو
كيفاش نديرو جروب A فيه 1 2 3، جروب B فيه 4 5، جروب C حنا قلنا بلي فيه 8، دونك نبداو 5 6 7 8 9 10 11 12 والإكس. جروب دي 12 حبسنا نكملو هنايا 13 14 15، بعد نروحو دي او ما نكملو 16 17 18 وهي رايحة. Je pense فهمتو l'idée. Les techniques d'obtention de caryotype. بون هاد لا تكنيك لقيت بزاف عليها دي QCM، لازم نحفظو كيفاش التسلسل والترتيب تاع هاد لا تكنيك، باسكو يسقسيو شكون على زعما شكون قبل شكون ابري وقتاش تصرا هادي وقتاش تصرا هادي. Bon, on peut faire un karyotype à partir de plusieurs types de cellules, les multiplier facilement, donc faire une multiplication facilement. On a la fibroblaste, les cellules amniotiques, les cellules de la moelle osseuse, et enfin les cellules les plus utilisées, c'est les lymphocytes. Alors, je vais quelques gouttes de sang. Voilà, on va dire qu'ils باش يديروا ajoute une substance باش يديروا une déclenche de la division cellulaire. هاد la substance c'est le PHA, la phytohémagglutinine. Voilà, يديروا لها دوك مع الاول كاع يديروا غوت تاع لو سون، يديروا فيها une substance le PHA باش يديكلونشيو la division cellulaire. Après 72 ساعة على 37 degrés Celsius, lorsque les métoses sont déclenchées يديروا la colchicine. La colchicine هذه راح تحبس la division cellulaire en métaphase. Pendant la métaphase, la colchicine. On va qui gonfle la cellule, donc choc hypotonique, pour que les chromosomes se dispersent. On fixe les chromosomes avec un mélange acide-alcool. On va fixer les chromosomes voilà, fixion par mélange acide-alcool. On va dire sur des lames. Puis de coloration. Coloration, la technique la plus simple, c'est j'aime ça. Ou je vois par microscope optique. On choisit en méthode où les chromosomes sont des chromosomes bien individualisés. On va dire كل واحد وحده. Après, ils diront nomenclature, ils classent selon la nomenclature internationale. Donc, il y a un logiciel sans ordinateur qui dit le classement. Les techniques de marquage des chromosomes. La classification des chromosomes selon la position de centromère, la longueur des bras. Donc les classifications selon la position de le centromère. Est-ce que j'ai l'ouest, est-ce que j'ai près de l'extrémité, est-ce que la longueur des bras, je compte Ces techniques de bande permettent d'individualiser chaque chromosome par des bandes caractéristiques. On permet une classification précise. Ces méthodes permettent de visualiser 300 à 500 bandes par lot haploïde de chromosomes. Bon, il y a 5 bandes, je pense. Bandes Q. Ce sont les bandes fluorescentes kynacrines. L'observation se fait avec un microscope rayon ultraviolet. Il apparaît alternance de bandes fluorescentes. راح يكونوا فيهم des régions riches en adénine et thymine. Donc les bandes Q هذوما حيكونوا fluorescentes donc يشعلوا كيشوفوهم en microscope à rayon ultraviolet par la présence de la kynacrine. وعلاش راح يشاف puisque راح يكون riche en adénine et thymine. Les bandes G tanniques sont traité par trypsine, c'est un enzyme. Ou une coloration. C'est le résultat qu'on a les mêmes résultats que fluorescent puisqu'ils sont riches en adénine et thymine.
Voilà, les bandes R راح يكونوا العكس تاع les deux premiers راح يكونوا riches en cytosine et guanine. فوالا بون هادوما لقيت لا بليبار لي كيسيام عليهم يسقسيو على اسكو ريش زعما لي بوند كو اسكو ريش بار لادين والتايمين ولا بار الغوانين سيتوزين ولا فوالا هما يخلطوا لكم وانتو لازم تجيبوا لا ريبون جوست. دونك كو جي ريش بار l'adénine et thymine ou l'A riche par cytosine et guanine. Les bandes centromères, c'est une technique qui colore surtout le centromère et la partie distale du chromosome. C'est la technique du chromosome Y. Donc, la technique colorina le centromère, le marquage le chromosome, ou la partie distale, le chromosome Y. Les bandes télomères, c'est une technique qui colore surtout les télomères. Les télomères, c'est les extrémités du chromosome. Donc, les extrémités, les chromosomes. Voilà. Les techniques spéciales, techniques des bandes à haute résolution.